bugan ken xallaxu. Na gella ga na ɲa n ga ri taga 10 million ɲa. An ga 15 ɲa ŋuruni misire ke noxo, Alla misire fe. An ɲigun konpe ɲa ni. Alla ka. An ɲigun konpe ɲa ni. Alla ka. Alla sogo ɲa ŋuruna noxo. Ka go men ŋa ni kanta ga, an ɲimme ka. An cogo ɲa nturunu ken ŋa. An ɲigun konpe, an cogo ɲa ŋurunu ken noxo. Mais an ga di ka be taga ti Alla ya xanne maxa. An ga hawti an gudu kuta ka ki taganden ta ga ɲeme. An xalle ɲeme. Fofo nta xan ke maxa misire ke. Alla fo. Alla sogo ɲa ŋurunu ken misire noxo. Sa sono fayiniya ke be ga gemma Alla, ke ɲa nan ko ŋa misire. Ke be ga nta gemma Alla, o maxa ken ko misire. Xa wo ku misidu sasa debugu muɲa xadu. A do almamini. Ke be ga gemme almamini an na ko. Ke be ga gemme debugu ma an na ko. An ga ma ko i na ŋa interdit nan tamman an na maxa kawandi miside. Har sunna misidu. Hari sunna misidu ɲa. Misidu be ni geni sunna misidu ɲa sigi. O ga ti nan, o ga na ti lada miside, ken ke lada kor, ken lada ɲa. O yimbe ken to tan lada miside ɲa. Ken be ta la miside wo. Lada ɲa ni ke lada ɲa ŋorno. Lada ŋalmami, lada ncalli xillana, lada ncalli sigindana, lada rabanandana, a su lada. Ken lada xalle ɲa. Mais o ga ti ke be da sunna miside ɲa. I kuncun na gumu yimme ni misidu ɲa ni sasa, i ga ɲa lada misidu. A xa miside, ke menen terinke. A ti wa anna al masajida lillahi. Misidu, a ti Alla fo. Sere xalle fe. Alla misiden tagana. An na miside ke toxora na ti Masjid Abubakar, wala Masjid Bilal. Digamin ti do ken batte. Digamin ga do ke be batte na misiden tagana nta an cogon na ŋuru misiden noxo. Kati an xaw sallini, kati nta sallini. Ke a na ɲi a toxon xadi Alla kan xa nan na soron ŋa nterdi nanti kati xa kunna maxari salli, kati xa kunna ni salli. Ken peti miside de. Ken peti Alla ka. Ken ni yugun konpe ɲa. Debugumen yugun konpe ɲa ni ken konpe, ken miside. Miside fe de. Ken ni debugumen yugun konpe ɲa. A do almami yugun konpe. Miside barajen ti ken da. An ga na salli ken misida, miside barajen ta da. Parce que Alla xalle fe. Alla gero ɲaminon calli kani be ni noxondi, ken ni Alla ka ɲa. Ka be o ga xilli nanti Alla ka, hara ga na ɲa jongin konpe ɲoger sigindi. O ni ken ɲa xilli Alla ka. An ga na har ka ke taga na ɲa étage ɲa, an cogo ɲa wuga wurni ken noxondi, o nti ken xilli Alla ko ni xilla ɲigon konpe ɲa. A ɲigon ka ɲa. O no kilon toxo ken siri. A xa ken ɲa ke benni, o debu kuya. Soninkaxu sasa, Soninkara. Sakketi ke muskila be geri, ke komon xibare be geri. Sere be ga na tin ken to koma xuta i na tandanga debe misidi ŋara. An na debe misidi. An mege de misidi ŋara. An nori. An na tinga ŋara. Maxa jo finka. To ŋa ma hayde. Kellaw gemme. An ni ŋa ntarde nanta maxa jo finka. Kellaw gemme. An na fo dan kan. Mais Alla ka. An ke na lakken paga ke ŋa debugume. Ke tan ken ta kan na lay. Almami. An ke na debugumen terinka xa suna xara kullo me. Xana xa torullo me. Xana xa kunkullo me. Nanti soronda xa ma sigi Alla ka birmande ti kuntu komaxu. Xada Alla ayello binna. Wa man azlamu. Sere sunta toɲoŋon ta xa kuncoro filli. An ke debugume ke. An ke ŋalmame ke. Nke maxa ɲa toɲoŋon da nanda Alla noko. Ke menen ti sere sunta toɲoŋon ta xa kuɲiɲe ke kamma. Sere ke be gedi. Allah subhanahu wa ta'ala kani. A gadi soron kaba nanti maxa Alla finko do nonga. An ga seren kaba tan maxa salli. Amma kaba tan maxa Alla fin ɲa ko. An dari salli no, an ma toxo ɲa ko, ma nan pap toxo ɲa ko. Ma ni ma toxo ɲa ko. An Alla toxo ɲa ko. An ken de ken ŋa ntere tan maxa salli misidi. Amma kaba lampin ko ŋa. Sere sunta toɲoŋun tan ke ga ke ɲa xin kamma. Ni ɲe ke kamma. Har Firawuna ɲan toɲoŋun te. Har Firawuna. An ɲa ni toɲa ɲimme ke nan kote. Idan an kilon toxo ken ŋa. Maxa sere sogo botu. Misidi Alla xallen. An do sere nga wore mi moxo su. Doro xota nati maxa jo finga. Wala maxa jo finga. Xa maxa jo fi Alla ka. Ke digame be ga nce fen noxo. Ke be ga nce fen noxo. Na soron ŋa nterdi Alla ka. O xati an me o na terinka siri. O yimme ti Alla ka ɲa. An me tinka, an ti Alla ka ɲa. Idan Alla ka ɲa gene manne sogo na ke maxa. Sogo sunta maxa i no ŋa. Alla ga na hakkil sere kinoy. Sere sunta toɲoŋun tan ken. Ke menen de ke ɲa ko. Wa man azlamu. Ko han toɲoŋun ta dinan ti sere ke be. Ma ya ton kan, wa man azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu. Sere sunta ton ɲiɲe ke a ken kama ga n toɲoŋun ti sere ŋa. Sere ke be gadi soron kaba i na Alla finko Alla kan noxondi. Wa sa'a fi kharabiha. A ga tere ti miside ke gurjande ɲa. Sere sunto la ga n toɲoŋun ta ŋa. Ke menen ti. Wa annahu. Fincani ŋa lamma qama Abdullah. Alla ko men ga sigi. Yad'uhu, a ga Alla xilli. Kadu, i ɲa, yakununa, a kamma yi, alayhi libada. Kadu yakununa alayhi libada. Jinna ni ku ɲa kamma yi na ɲa xo kiti baane moxo ɲa, xo tefe. Tefe. A ba jomma ɲa ne, i ga na ro sinka mayi. Yintu nga mele, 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 ni ga sakka da batte. Tefe. O xatin tefe ɲa. Jinna ni ku faren ga ɲa xaranga. I su daga na ɲa xo faren kamma yi. An ti ni xo tefe moxo ɲa, an ga na jappe lo sinka mayi. Yintu ku ga mele ni moxo be di. I su daga na mele faren kamma yi, kunda xa faren kamma ɲa. A ga di wori, a ga di tu. Alla ga maxa xibari. Qul, Muhammad ti.